Pini 7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brisuma Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Diphu kevang-ik abangke lalo, nelitum 22 nong Sarupathar Mondol Mohila Congress Vice President. Sitame neli abangke Congress party along abangke neli kam tame klem un thekthedetpo, pini pen abangke neli BJP alongsi klemdunpo, lasi la resignation alo kachipidamji aphansi neli vanglo. Penke Sir Doctor Tuliram Ronghang kejapon aparty alongsi nelitum abangke dodunpo. Lalo, lasi pini kevang abangke nelitum kheti apor pinak masi ong-edetlo, setame dopiklang, nelitum labangke che-convince bomlo, lapen nelitum kevangji atum ta dopiklang, pini abangke bang 105 ansi vanglo. Lasi prekjam prekjam aparty pen kevang ta dolo, setame pini abangke neli Mondol Mohila Vice President hoi pensi vanglenlo he. Lapen laso logot abangke grass level atum ta dolo, PCC, PMCC, chelangpet pensi vanglo. Isi ning chethe the si nang. Ne Congress along ning kachethe damde abangke lalo, kedamtang apor ahut sitame nelitum tame Congress along klem unpiklo tema. Sitame iti bahut la sir non kechobom district a-president abang acherso alam keningje abang neliphan abang chokchedetlo, neli sitame aphrang pen tame Mondol Mohila alongsi klem unbomlo he. Sitame halaso apor ahut rong atum aphan meeting pangrumlo. Sitame halaso apor ahut abangke mane amethang kaningje nangji alam tame nelitum aphansi nang-arju thurong, pisi than kang nangjima, lasonsi nangpurong ya le he. Amatsi neli sitame Mondol la Mohila Vice President hoi ahin pen abangke alangliphan abangke ning kachethe ave, lasi neli abangke klem un thelo. Non kevangjilang apor ahut bang ko-anlo ako kevangthulang ke? Nelitum leadership under pen, nelitum leadership under pen kevangji abangke dolang. Menang an ke setame pini abangke la sok kheti tangtedetlang mati. Laso apotsi pini abangke nangdun un-edetlo. কোৱা গৈছে এনেদৰে যি সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ মহিলা মৰ্চাৰ যি কেইবাগৰাকী দলীয় কৰ্মীয়ে আজি পদবী ত্যাগ কৰিছে, কি ক'ব? এইটো ক্ষেত্ৰত ৰাজনীতিত ধৰক নিৰ্বাচনৰ আগে আগে এই অহা যোৱাটো, এইটো প্ৰক্ৰিয়াটো প্ৰত্যেক ৰাজনীতি দলতে থাকে। সেইটো এটা গতানুগতিক এটা প্ৰক্ৰিয়া বুলি আমি ভাবি লৈছোঁ। আৰু এইখিনিতে এটা বস্তু দেখিছোঁ, ইয়াত নাম লিখিছে টোটেল 54, তাৰপিছত আহিছেতো 20জনমান আছে। আৰু ইয়াত যিবিলাক নাম লিখিছে, এজনে গোটেই নামটো লিখিছে, ছিগনেচাৰ একো নাই। যেই হওক, এওঁলোকে আহিছে, যেতিয়া ৰিজিগনেশ্যন দিবলৈ আহে, আমিতো আৰু ৰিচিভ নকৰাকৈ থাকিব নোৱাৰোঁ। গতিকে on behalf of president, মই যিটো প্ৰেজেণ্ট আছোঁ, মই ৰিচিভ কৰিবলৈ লৈছোঁ আৰু কি। তাৰপাছত বাকী প্ৰক্ৰিয়াটো আমাৰ দলৰ যিটো থাকে ছিষ্টেম, সেইটো ছিষ্টেমতে আমাৰ হৈ থাকিব। তেখেতে এটা কথা কৈছে যে দলীয় যি ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট, তেখেতক লৈ পেলাই কাম কাজ কৰিবলৈ অসুবিধা পাইছে, তাৰ কাৰণে ৰিজাইন কৰিব আহিছে বুলি তেখেতে মন্তব্য কৰিছে। কি ক'ব? নাই, এইটোতো হ'ব নোৱাৰে। কেলৈ হ'ব নোৱাৰে? আমাৰ যিবিলাক কমিটি আছে, সেই কমিটি ভাগে ভাগে থাকে। আমি হৈছে ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিবিলাক পৰিচালনা কৰিব লাগে সাংগঠনিক দিশত, সেইটো আমি কৰোঁ, প্ৰেচিডেণ্ট এইবিলাক চাই। তাৰ উপৰি আমাৰ ব্লক কংগ্ৰেছ আছে, ব্লক পিছত মণ্ডল আছে। তেখেতসকলে কোনোবা PCC, PCC মানে প্ৰাইমাৰী কংগ্ৰেছ কমিটি, এওঁলোকে আমাৰ ছাবঅৰ্ডিনেট কমিটিজ বুলি কয়। একচুৱেলি এওঁলোকে ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্টৰ ওপৰত এগেইনষ্টত একো মাতাৰ কোনো অধিকাৰেই নাই। যেই হওক, এওঁলোকে ক'ব কিবা কাৰণত, এইটো চাগে কোনোবা ডিজাইন কৰি এইটো মানে পঠাইছে বুলি আমি অনুভৱ কৰিছোঁ। It's a design resignation. কেইদিনমান পূৰ্বে দেখা পোৱা গৈছে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙতো ছেম প্ৰক্ৰিয়া, আচলতে শ শ লোকে ৰিজাইন কৰিছে। আজি ঠিক পূব কাৰ্বি আংলঙতো একেই ঘটনা সংঘটিত হৈছে। এইটো এটা কণ্টিনিউৱেশ্যন, ডিজাইন এটা প্ৰক্ৰিয়া এওঁলোকে কৰিছে, আমাৰ অন্য দলে। এওঁলোকে এতিয়াতো ক'ত যাব, কি যাব, এইটো কোৱা নাই, আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। সিহঁতে হয়তো কংগ্ৰেছত আহিবও পাৰে বা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টো হ'ব পাৰে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ সক্ৰিয় নহৈ নিষ্ক্ৰিয় হৈও থাকিব পাৰে, এইটো তেখেতৰ কথা। কিন্তু এটা কথা মই আকৌ স্পষ্ট কৰি দিছোঁ, these subordinate committees, they don't reserve any right to say against the president of District Congress Committee, and we have nothing to do with all these subordinate committees, since there are only few members, whereas here it is written more than 50, 54, but in physical, there are only unknown figures are there, except two or three. We know them, but the rest are unknown figures. Maybe from the villager, তেওঁলোকে কিবা এটা এক দুই পইচা পাবৰ কাৰণে হাজিৰা কৰিবলৈ আহিছে বুলি আমি ধৰিছোঁ। This is a process going on right now, it is. এয়া অহা বিধানসভা নিৰ্বাচনত কংগ্ৰেছৰ ক্ষতি নহ'বনে? এনেদৰে যদি দল ত্যাগৰ ৰাজনীতি চাওক, চলি থাকে? আজি 20জনমান আহিছে। আমাৰতো every 10th of the every month তাতেতো আমি শ শকৈ জইন আছে, এইবাৰো জইন হ'ব। গতিকে এই অহা যোৱা হৈ থাকিব, তেখেতে আকৌ আহিবও পাৰে। It does not matter. So, thank you. One thing is there. Yes. Yeah, you think that the Congress, the leaders who have been selected, they are not being liked by the public, so they are resigning, or the strategy of the Congress is not going up to the mark. What do you think? No, actually, the public will say regarding this. Why? Because these are our members, as they claim. Maybe most of the members who are present here between 20 and 21, they are not our members. All are not our members. But regarding what you have asked, this will decided by our public only, the voters only. They have nothing to say about the public. So they are trying to, means it political motivated. They are politicalized. That is motivated, politically motivated, and this is a process going on. You know very well. Thank you. It does not matter. So you are Surendra Singnar, VP. Okay, thank you.